ס'האלט מיט די גמרא דף ה עמוד א', ווי רבי שמעון בן לקיש אמר, אפאר שורות פון אויבן, רבי שמעון בן לקיש אמר, פיר שורות פון אויבן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די חודש נאכן sponsor רבי אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון בן רבי אליהו חיים עליו השלום פון ירושלים עיר הקודש. so, אונז האבן געלערנט אין א משנה א מנחה שלא לשמה איז כשר, אבער לא עלו לבעלים לשם חובה, דער בעל הבית האט נישט יוצא געווען זיין חוב מיט דעם. רב האט מחדש געווען א בליץ טראפ, א חידוש, די מנחת העומר איז פסול אפילו בדיעבד, פארוואס? די גאנצע תכלית פון די עומר איז מתיר צו זיין אנדערע זאכן די חדש, טאמער ביסטו נישט מצליח מיט דיין official designated job איז עס פסול לגמרי. למעשה האבן מיר אפגעפרעגט רב, און דא וועט מען זען נאך א שיטה ר' שמעון בן לקיש, די שיטה פון ר' שמעון בן לקיש, זאגט די גמרא, ר' שמעון בן לקיש אמר, מנחת העומר שקמצה שלא לשמה, די מנחת העומר וואס מ'האט געמאכט קמיצה שלא לשמה איז כשרה, just like אלע אנדערע מנחות זענען כשר שלא לשמן, נאר וואס דען, שלא עלו לבעלים לשם חובה, די זעלבע זאך עומר איז no exception to that rule, און ממילא גייט מען מקטיר זיין די קומץ פון די מנחה אויף די מזבח, אבער היות ס'איז שלא לשמה האט מען נישט יוצא געווען, אויב אזוי די דזשאב מתיר צו זיין די חדש was not accomplished, גייט מען עפעס אנדערש טון. אבער אין די fallout גייט זיין איז שיריה, די איבריגע שטיקלעך פון די מנחה, אין נאכלין קען מען נאך אלץ נישט עסן, עד שתביא מנחת העומר אחרת ביז מ'וועט ברענגען א צווייטע עומר, מ'וועט טון קמיצה אזוי ווי ס'דארף צו זיין, און איינמאל מ'האט געברענגט די צווייטע ותתירנה, וועט עס מתיר זיין די שירי המנחה, די original שירי המנחה. פרעגט די גמרא, וכיוון ששיריה אין נאכלין, היות די שירים, די איבריגע שטיקלעך ווערט נישט מותר ביז דו גייסט ברענגען די צווייטע, דעמאלס מיקרב היכי קרבה, וויאזוי קענסטו בכלל מקריב זיין די ערשטע מנחה, די ערשטע קמיצה, אויף די מזבח? ס'איז דאך דא א פסוק וואס שטייט ממשקה ישראל דרש'נט מען אז מן המותר לישראל, די פסוק שטייט אין יחזקאל מ'רעדט וועגן קרבנות שטייט ושה אחת מן הצאן מן המאתים ממשקה ישראל למנחה לעולה ולשלמים, so על פי פשטות לערנט מען ארויס פון די ווערטער ממשקה ישראל אז מ'דארף ברענגען די קרבן פון א בהמה וואס איז א שמנה, א פעטע בהמה, א אנגעשטאפטע בהמה, א real full בהמה. אבער מען דרש'נט די פסוק און מען לערנט ארויס עטליכע rules פון די כשרות פון די קרבן פון די פסוק. ממשקה ישראל לערנט מען ארויס אז די וויין וואס מען ברענגט פאר די נסך אויף די מזבח דארף זיין ראוי לשתיית ישראל, א איד זאל עס קענען טרינקען, in other words ס'זאל נישט זיין אסור בשתיה, ס'זאל נישט זיין אסור פאר ישראל צו טרינקען. די זעלבע זאך לגבי אנדערע קרבנות אז ס'דארף זיין פון זאכן וואס זענען נישט אסור באכילה, ס'דארף זיין edible. so איך לערן ארויס, סיי די מאכל, סיי די משקה וואס קומט אויפן מזבח מוזן זיין זאכן וואס זענען מותר באכילה. אבער since די עומר זאגסטו דארפסט ווארטן פאר די second batch, פאר די second עומר, קומט אויס עומר number one איז נישט ראוי לאכילה. אויב אזוי פארוואס זאגט מען אז מ'קען לייגן די קמיצה אויף די מזבח, לכאורה וואלט עס געדארפט זיין אסור. אמר רב אדא בר אהבה קסבר ריש לקיש ריש לקיש האלט, אין מחוסר זמן לבו ביום, א זאך וואס איז נישט ראוי להקרבה ווייל ס'איז נאכנישט געווען די ריכטיגע צייט at this point, but eventually during this day, די היינטיגע טאג, גייט עס ווערן ראוי, דאס הייסט נישט מחוסר זמן. היות היינט גייט דער קומץ, די original קומץ, אויך ווערן מותר באכילה דורך קומץ number two, הייסט דאס נישט קיין מחוסר זמן, ס'איז נאכנישט אנגעקומען די ריכטיגע צייט, און ממילא דער ממשקה ישראל גייט נישט ממעט זיין אזא זאך ס'איז מותר באכילה. just פאר א משל, לסבר את האוזן, גייט מען דען זאגן פאר א מענטש וואס איז מילכיגס, קענסט נישט, היות דו קענסט נישט יעצט עסן פליישיגס טארסטו נישט ברענגען די קרבן, ווייל ס'ליסט דו קענסט נישט יעצט עסן די פלייש, זיכער נישט, פארוואס? ווייל eventually גייסטו ווערן מותר באכילה, again it's only א משל, but לסבר את האוזן. פרעגט די גמרא. מתיב רב אדא בריה דרב יצחק, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, יש בעופות שאין במנחות, ס'דא פארשידענע הלכות וואס גייט אן ביי א פייגל, that are not applicable ביי א קרבן מנחה, און יש במנחות שאין בעופות, ס'דא פארשידענע הלכות וואס איז applicable נאר ביי מנחות, that are not applicable ביי א פייגל. און די גמרא איז מסביר, יש בעופות שהעופות באין בנדבת שניים, ס'קען קומען אפילו בשותפות, מ'לערנט עס ארויס פון א פסוק, די פסוק זאגט, איש איש מבית ישראל אשר יקריב קרבנו לכל נדריהם ולכל נדבותם אשר יקריבו לה' לעולה, שטייט א לשון רבים, אז מ'קען ברענגען עטליכע צוזאמען קענען ברענגען איין קרבן, מה שאין כן ביי א קרבן מנחה שטייט ונפש כי תקריב קרבן מנחה לה', איין מענטש קען ברענגען א מנחה, איט קענט בי קאמביינד פון צוויי אנדערע שותפים. און אזוי אויך אין מחוסרי כפרה, ס'דא פארשידענע מענטשן וואס זענען טמא וואס די זיי ווערן נאר ריין. נאך פארשידן נאך ברענגען די קרבן, למשל א זב, א זבה, א יולדת און א מצורע, ווי לאנג זיי ברענגען נישט זייער קרבן אפילו זיי האבן זיך שוין גע'טובל'ט זענען זיי נאך considered מחוסרי כפרה, זיי טארן נישט עסן קיין קדשים, זיי טארן נישט אריינקומען אין בית המקדש ביז זיי ברענגען די קרבן. אבער אלע מחוסרי כפרה ברענגען עופות פאר א קרבן, אבער א מנחה ווערט נישט געברענגט דורך א מחוסר כפרה. אזוי אויך והותרו מכלל איסורן בקודש, ס'דא א special היתר לגבי קדשים אז זיי קענען עס עסן דורך מליקה, so אונז ווייסן אז א פייגל שעכט מען נישט מיט א מעסער אין די בית המקדש נאר מען שעכט עס מיט די נעגל פון די כהן, so אבער א חולין'דיגע פייגל וואס מען האט געטון מליקה ווערט נבילה, קומט אויס עופות קדשים וואס מען עסט דורך מליקה איז הותרו מן האיסור הכללי האט מען suspended די רעגולער איסור פון נבילה, אבער לגבי מנחה זעהט מען נישט זאל זיין אזא זאך א זאך וואס איז אסור וואס מען האט מתיר געווען special פאר די מנחה, מה שאין כן במנחות. יעצט די זעלבע זאך פארקערט, ויש במנחות ס'דא פארשידענע הלכות וואס זענען applicable נאר ביי מנחות, שהמנחות טעונות כלים דארף עס אריינלייגן אין א כלי שרת, ותנופה די כהן דארף עס אויפהייבן והגשה, די כהן דארף עס צונעמען צו די מזבח צו touch ן די corner פון די מזבח, וישנם בציבור כביחיד, ס'איז דא זאכן וואס זענען סיי applicable ביי א ציבור, סיי א מנחה וואס איז נאר ביי א יחיד, similar, איינס לעבן צווייטן, ביי די ציבור איז דא די מנחת העומר, אבער פייגלעך איז נישטא א מציאות די ציבור זאל ברענגען א public פייגל, א קרבן פון א פייגל, שטייט ואם מן העוף קרבנו, א לשון יחיד, ס'איז נאר די יחיד קען ברענגען א פייגל אבער די ציבור קען נישט ברענגען א פייגל, מה שאין כן ביי עופות איז נישט applicable די ציבור זאל ברענגען א פייגל. יעצט פירט אויס די גמרא, ואם איתא אויב ס'איז אמת אז מ'קען מקריב זיין די קומץ פון די מנחת העומר וואס איז געווען שלא לשמה, even אויב מ'האט נאכנישט געברענגט די נייע תבואה אזוי ווי רב אדא בר אהבה האט מסביר געווען די שיטה פון רבי שמעון בן לקיש, אויב אזוי במנחות נמי משכחת לה, ביי מנחות זעט מען אויך א דוגמא פון די הותרו מכלל איסורן בקודש, ס'דא א פאל וואס בעצם איז עס אסור אבער מ'האט עס מתיר געווען, און מאי נינהו וואס איז דאס? מנחת העומר ביי א פאל ווען מ'האט געמאכט קמיצה שלא לשמה, וואס די קומץ גייט מען לייגן אויף די מזבח even though די תבואה איז נאך אסור פאר א הדיוט, ס'איז א exceptional rule, ס'איז נאר מותר פאר די ציבור, אין other words אויף די מזבח, אבער די ציבור קען נאך, די המון עם קען עס נאכנישט עסן. זאגט די גמרא כיוון דאין מחוסר זמן לבו ביום, היות די זאך וואס עס גייט ווערן מותר די זעלבע טאג, הייסט דאס נישט קיין מחוסר זמן, לאו איסורא הוא, ס'איז נישט considered ווי בכלל ס'איז אסור, ווייל ס'איז כאילו מ'האט שוין מקריב געווען די מנחת העומר און ס'איז שוין מותר געווארן די חדש, הייסט דאס נישט קיין דבר שהוטל מכללו בקודש. Now, וועגן מחוסר זמן, איינער האט פארציילט ער פלעגט דאווענען ותיקין מיט די מנין פון רבי אברהם גאנעכאווסקי, און רבי אברהם האט דארט געדאווענט בקביעות, און מען האט מכבד געווען דער איד מיט א עליה, שחרית שבת אינדערפרי האט מען אים געגעבן א עליה, פאר האט געקענט מאכן די ברכה, מען איז נאך געווען busy מיט די מי שברך פון די מענטש וואס איז געווען פריער, איז רבי אברהם צוגעגאנגען און ער זאגט אים איך וויל דיר בעטן א טובה, גיי זאגן די ברכות, אשר בחר בנו, זיי careful, צי עס אויס ווי לאנג דו קענסט, זאג עס as slow as possible. So דער איד האט געגעבן אפאר אויגן פאר רבי אברהם like what's going on, האט ער מסביר געווען אז איינער פון די חברה וואס דאווענען דא אין די מנין איז ארויסגעגאנגען אין בית כסא און ער ווייסט, רבי אברהם זאגט ער ווייסט אז ווען ער גייט אריינקומען מען וועט שוין האלטן אינמיטן ליינען, ער וועט האבן צער so he wants to avoid די צער, זאגט טו מיר א טובה צי אויס די ברכה as much as you can. So איך ווייס נישט טאמער יענער מענטש האט טאקע מקפיד געווען צו הערן די גאנצע ברכה און צו זיין דארטן ביים ליינען אבער רבי אברהם האט עס זיכער געשטערט אז א צווייטע איד וועט האבן עגמת נפש. מענין לענין, again די זהירות פון רבי אברהם און א צווייטנס feelings, שבת זכור, מען האט זיך געגרייט אנצוהייבן די קריאה, איז איינער א אינגערמאן אריינגעלאפן אזוי with out of breath, און ער זאגט אז זיין ווייב קומט אים נאך אין נאך 2 מינוט, טאמער מען קען ווארטן נאך 2 מינוט זיין ווייב זאל אנקומען. פארשטייט זיך ס'איז געווארן צוויי צדדים, מען האט זיך אנגעהויבן טענה'ן, א פרוי איז נישט מחיוב בכלל, עס איז דא נאך מנינים ווי זי קען גיין, טירחא דציבורא, אלעמאל דא גוטע סיבות, גוטע מענטשן וואס מיינען די הלכה ממש, there's no reason צו ווארטן. האבן זיי געפרעגט רבי אברהם, וואס זאגט רבי אברהם דערוועגן? האט ער געזאגט, איך ווייס נישט טאמער זי איז מחיוב אדער נישט, אבער די מצוות חסד איז זיכער א דאורייתא, און היות מען רעדט וועגן צו רעדן 2 מינוט, לאמיר טון א חסד, לאמיר ווארטן נאך 2 מינוט. וואס איז רב ששת? רב ששת געפרעגט א קשיא פון די following ברייתא. די ברייתא רעדט זיך דארטן, די טהרת המצורע ווען ער ברענגט זיינע קרבנות. ווען ער ברענגט זיינע קרבנות, מיט דעם ווערט נשלם די טהרה, די process ענדיגט זיך מיט דעם וואס מען ברענגט די קרבנות. So די מצורע קומט צו די בית המקדש ברענגט ער דריי קרבנות, א אשם, א חטאת און א עולה, plus א לוג שמן, א certain measurement פון oil וואס איז equal צו די size פון זעקס אייער. Now די כהן הייבט אויף די אשם צוזאמען מיט די לוג שמן, נאכדעם שעכט ער די אשם, ער לייגט פון די בלוט אויף די אויער פון די רעכטע, די רעכטע אויער פון די מצורע, אויף די פינגער פון די האנט פון די מצורע, די רעכטע, און אויף די רעכטע פינגער פון די גרויסע פינגער פון די פיס פון די מצורע. נאכדעם גייט ער אריינגיסן די אויל אריין אין די לינקע האנט פון א צווייטע כהן וואס שטייט לעבן אים, דער ערשטער כהן טונקט איין זיין פינגער אין די אויל פון די זיין חבר'ס האנט, און ער שפריצט אויף דעם זיבן מאל אקעגן די קודש קדשים. נאכדעם נעמט ער פון די אויל און ער לייגט עס אויף די אויער פון די מצורע און אויף זיינע פינגערס אויף די פלאץ פון די בלוט. יעצט אויב איז איבערגעבליבן פון די אויל אין די האנט פון די כהן, לייגט מען עס אויף די קאפ פון די מצורע. נאכדעם וואס מען האט אקעגנעמען פון די בלוט און די אויל, איז מען מקריב די חטאת און די עולה. נאר די ברייתא רעדט וואס וועט זיין ווען די כהן for whatever reason האט געטשעינדזשט די schedule די סדר פון לייגן די זאכן. זאגט די ברייתא, הקדים מתן שמן למתן דם, טאמער האט געטון ערשט די מתן שמן פאר האט געלייגט די בלוט, אין other words לויט די ריכטיגע סדר האט מען געדארפט לייגן די בלוט אויף די אויער ערשט, די בלוט אויף די פינגער פאר מען לייגט די אויל, ווייל די פסוק זאגט על מקום דם האשם זאל מען לייגן די אויל, אויב מען האט געטשעינדזשט די סדר האט ערשט געלייגט די אויל, ימלאנו שמן זאל ער אנפילן די כלים מיט אויל, ויחזיר און ער זאל ארויף, ויתן שמן אחר מתן דם, ער זאל לייגן די אויל נאכאמאל לויט די ריכטיגע סדר אז די בלוט זאל זיין דארטן ערשט. so די ערשטע אויל האסטו גארנישט יוצא געווען, ס'איז געווען לפני נתינת הדם, it was out of schedule, out of order, האסטו נישט יוצא געווען, לייג נאכאמאל אויל און דורכדעם וועסטו זיין אויף די ריכטיגע סדר. די בלוט ערשט און נאכדעם לייגן די אויל. אבער היות די לייגן די ערשטע אויל איז נישט געשען כמצוותו, so קומט אויס אז ווען ער נעמט פון די אויל איז די כלי שוין נישט full to capacity אזוי ווי ס'האט געדארפט זיין, די שיעור פון זעקס אייער. די תורה האט געזאגט ס'זאל זיין פול, יעצט אז דו האסט שוין געלייגט אביסעלע אויל האסטו נישט די full amount, דארף מען אנפילען נאכאמאל די כלי ס'זאל זיין completely full. אזוי אויך, מתן בהונות למתן שבר, טאמער האט מען געלייגט ערשט די אויל אויף די פינגערס פאר מען האט געלייגט די זיבן אקעגן די קודש קדשים, ימלאנו שמן דארף מען אנפילן די measurement פון די אויל פון די כלי, ויחזור ויתן מתן בהונות אחר מתן שבר, די סדר זאל ווייטער זיין די ריכטיגע schedule. פרעגט פירט אויס די קשיא, ואי אמרת, לויט דיר רב אדא בר אהבה, אז אין מחוסר זמן לבוא ביום, אז יענער טאג איז not considered אזוי ווי ס'איז out of time, אויב אזוי אמאי יחזור ויתן, פארוואס דארף ער לייגן נאכאמאל די אויל נאכדעם וואס ער האט שוין געלייגט די בלוט, פארוואס דארף ער לייגן אויף די בהונות נאך לייגן די זיבן הזאות נאכאמאל, וואלט געדארפט זאגן, even though it wasn't on schedule, אבער מאי דעביד עביד, האסט שוין געטון, ס'איז פאר די היינטיגע טאג, it's good enough. אמר רב פפא שאני הלכות מצורע, הלכות מצורע איז דא א special הלכה ס'מוז זיין אין די right order, דכתיבא בהו ווייל ס'שטייט מפורש אין פסוק די לשון הוויה ס'זאל זיין אזוי, דאמר הכתוב די פסוק זאגט ביי די טהרת המצורע זאת תהיה תורת המצורע, תהיה מיינט בהווייתו תהא, exactly, פונקטליך, אזוי ווי די סדר האט דיך געהייסן אזוי ווי די תורה האט געהייסן without changing די סדר at all. דאס איז די reason פארוואס די ברייתא זאגט אויב האסטו געטשעינדזשט anything you have to repeat and redo it again כדי ס'זאל זיין אויף די ריכטיגע סדר. מתיב רב פפא, רב פפא געפרעגט א קשיא פון א אנדערע ברייתא, שטייט אין די ברייתא, הקדים חטאתו לאשמו, אויב האט מען געפעדערט די סדר פון די קרבנות פון די מצורע, מען האט קודם געטון די חטאת און נאכדעם די אשם, וואס ער האט געטשעינדזשט די סדר, ווייל אפיציעל דארף מען מקדים זיין די אשם פאר די חטאת, איז די הלכה לא יהיה אחר ממרס בדמו, דער צווייטער כהן זאל נישט מישן דארטן די בלוט פון די חטאת, כדי ס'זאל נישט ווערן פארגליווערט אז מ'זאל קענען שפריצן ערשט די דם האשם, אלא תעובר צורתה, מ'גייט לאזן די בלוט דארטן ליגן, די פלייש עט קאליע ווערן, ס'עט ווערן פסול בלינה, ותצא לבית השריפה, מ'עט פארברענען די פלייש. יעצט אויב איז אמת אזוי ווי רב אדא בר אהבה האט געזאגט, א זאך וואס מ'גייט ברענגען די היינטיגע טאג הייסט נישט קיין מחוסר זמן, פארוואס ווערט די חטאת פסול מיט דעם וואס מ'האט עס גע'שחט'ן פאר די אשם? ס'איז פאר די היינטיגע טאג, ס'גייט ווערן מותר, wait a little bit, everything will be on schedule. זאגט די גמרא, אמאי קא מותיב רב פפא, פארוואס פארוואס פרעגט רב פפא? וואס פרעגט רב פפא די קשיא? והא רב פפא הוא דאמר, רב פפא אליינס האט געזאגט צו פארענטפערן די פריערדיגע קשיא, די special rules applicable ביי מצורע, קענסט מיך נישט פרעגן פון מצורע, שאני הלכות מצורע, דכתיבא בהו הוויה, און ממילא איז די סדר זייער important, מען קען גארנישט טשעינדזשן, אבער אין רעגולער איז נישט קיין פראבלעם טאמער ס'ווערט מותר יענער טאג איז נישט considered מחוסר זמן. אלא רב פפא הכי קא קשיא ליה, רב פפא פרעגט די following קשיא, אימא הני מילי קען זיין דער דין אז די סדר פון די מעשים איז מעכב ביי די מצורע, דאס איז דווקא ביי זאכן וואס זענען considered עבודה, אבער שחיטה לאו עבודה היא, אונז ווייסן אז שחיטה איז כשר אפילו ביי א זר, אויב אזוי ווען די פסוק זאגט הוויה ס'מוז זיין אויף די פונקטליכע סדר, דאס איז דווקא ביי זאכן וואס זענען considered עבודה, אבער שחיטה וואס איז נישט קיין עבודה זאל עס נישט משנה זיין, זאל נישט זיין קיין פראבלעם אז ס'איז נישט אין די ריכטיגע סדר. so ווען די מ'זאגט אז די חטאת איז פסול איז ווייל ווייל ס'איז נישט אנגעקומען די זמן שחיטה, ווייל ס'איז considered מחוסר זמן. אבער לויט רב אדא בר בר אהבה, ואי אין מחוסר זמן לבו ביום, פארוואס זאל די חטאת פסול ווערן ווייל מ'האט עס געשאכטן פאר די זמן? די שחיטה איז ראוי, ווען גייט מען עס טון? די טאג. וואלט מען געדארפט זאגן די חטאת איז כשר, ויהא אחר ממרס בדמה, זאל א צווייטער כהן מישן דארטן די בלוט, ולקרב אשם והדר לקרב חטאת, און מ'זאל קודם מקריב זיין די אשם און נאכדעם די חטאת, היות די ברייתא אבער האט געזאגט אז די חטאת ווערט פסול ווייל מ'האט עס געשאכטן לפני זמנו, obviously די מחוסר זמן פסל'ט אפילו אויב ס'גייט ווערן געפיקסט יענע טאג, נישט אזוי ווי רב אדא בר אהבה. so מיט דעם האט מען אפגעפרעגט רב אדא בר אהבה'ס שיטה, ווי זי האט מסביר געווען ריש לקיש, so רב פפא גייט ברענגען א צווייטע מהלך פארוואס די מנחת העומר וואס מ'האט געטון שלא לשמה ווערט נישט פסול וועגן די כלל ס'איז נישט considered ממשקה ישראל. אלא אמר רב פפא, היינו טעמא דריש לקיש, דאס איז די reason פון ריש לקיש דקסבר ווייל ער האלט, האיר מזרח, טאמער די זעכצנטע טאג פון ניסן ווען מען ברענגט די עומר איז שוין געווארן לעכטיג, that's enough, מתיר, ס'איז מתיר שוין די נייע תבואה, ס'איז נישט די עומר וואס איז מתיר. די פסוק זאגט ביי חדש, ולחם וקלי וכרמל לא תאכלו עד עצם היום הזה, ביז אינמיטן טאג, ווייל די תרגום טייטשט עצם היום, כרן יומא, ווען ס'שיינט אויף די טאג, so די second ס'געווען האיר המזרח איז שוין בעצם די נייע די נייע תבואה כשר, און ממילא איז considered די מנחת העומר ס'איז ראוי לאכילה, even though ער טוט די קמיצה שלא לשמה און מ'האט נישט יוצא געווען, אבער ס'איז שוין מותר. דרבי יוחנן וריש לקיש דאמרי תרוייהו, רבי יוחנן און ריש לקיש זאגן ביידע, אפילו בזמן שבית המקדש קיים, אפילו בשעת בית המקדש שטייט, האיר מזרח, מתיר. איינמאל ס'ווערט לעכטיג ווערט שוין די נייע תבואה כשר, מ'קען עס שוין נוצן, ה' עמוד בית. so רבי יוחנן און ריש לקיש דינגען זיך מיט רב און שמואל. אונז גיימיר זעהן די מחלוקת ווייטער אין די מסכתא אויף ס"ח עמוד א'. רב און שמואל האלטן אז די בית המקדש, בזמן שבית המקדש קיים, ווערט נישט די נייע תבואה מותר ביז נאך מקריב זיין די עומר. אבער בזמן שאין בית המקדש קיים, דאמאלס איז האיר המזרח פון די זעכצנטע טאג אין ניסן גוט גענוג. excuse me. אבער רבי יוחנן און ריש לקיש האלטן אפילו בזמן שבית המקדש קיים, די second ס'האט אויפגעלייכט די טאג איז עס שוין מותר, ממילא האלט ריש לקיש אפילו אויב די מנחת העומר איז געווען שלא לשמה איז עס considered ממשקה ישראל מ'קען עס מקטיר זיין it's not a problem. איי זאל מען פרעגן פארוואס האט ריש לקיש געזאגט אז אין שיריה נאכלין, לכאורה איז עס שוין מותר משהאיר המזרח וואלט מען געדארפט עסן די עקסטרע, זאגט רשי עס איז זיכער דא א מצוה צו ווארטן ביז נאך הקרבת העומר, אבער א איסור חדש דאס איז שוין נישטא, איינמאל עס איז געווארן לעכטיג איז די איסור gone און מ'קען שוין מקטיר זיין די קומץ. זאגט די גמרא והא דריש לקיש, דער דין פון ריש לקיש אז אפילו בזמן שבית המקדש קיים איז האיר המזרח האט מען שוין מתיר געווען די נייע תבואה, לאו בפירוש איתמר, it wasn't an official announcement א בפירוש'ע הלכה, אלא מכללא איתמר מ'לערנט עס ארויס פון א מאמר וואס ער האט געזאגט. דתנן, אונז האבן געלערנט אין די משנה דף ס"ח עמוד ב', אין מביאין מנחות וביכורים ממנחת בהמה, מ'קען נישט ברענגען א מנחה אדער ביכורים, אדער די מנחה וואס קומט מיט מיט א מיט א בהמה פון די תבואה, פון די נייע תבואה, קודם לעומר פאר מ'ברענגט די עומר. ואם הביא טאמער האט עס יא געברענגט פאר די עומר פסול וועט עס זיין פסול, און פסול מיינט אפילו בדיעבד. אזוי אויך, קודם לשתי הלחם, לכתחילה זאל מען נישט ברענגען לא יביא, זאל מען עס אויך נישט ברענגען, ואם הביא אבער בדיעבד וועט עס זיין כשר. so די שתי הלחם זענען די צוויי חמצ'דיגע ברויטן וואס מען מאכט פון חיטים, לאמיר מדייק זיין פון חיטים פון די נייע תבואה, און ברענגט עס שבועות צוזאמען מיט די צוויי כבשים וואס מען הייבט אויף די כבשים מיט די ברויט, מען שעכט די כבשים, מען שפריצט די בלוט און מען איז מקטיר די אימורים, און די רעסט פון די פלייש מיט די צוויי ברויטן עסן די כהנים אין די עזרה אזוי ווי די דין פון קדשי קדשים. now even though די נייע תבואה ווערט מותר לאכילה דורך מקריב זיין די עומר די זעכצנטע טאג פון ניסן, מיט דעם אלעם איז נאך אלץ אסור מקריב צו זיין אין בית המקדש ביז מען גייט ברענגען די שתי הלחם פון די נייע תבואה אין שבועות. די הלכה לערנט מען ארויס פון תורת כהנים, אז די תורה רופט אן די שתי הלחם קרבן ראשית, די ערשטע קרבן, אז זעט מען פון דעם, דער קרבן דארף זיין דער ערשטער פון אלע מנחות. נאר די ברייתא אין תורת כהנים זאגט ווייטער, מען זאל מקדים זיין די שתי הלחם אפילו פאר ברענגען די ביכורים, ווייל די שתי הלחם איז considered אויכעט ביכורים, ביכורי קציר חיטים ממילא קומט דאס ערשט. זאגט אונז די משנה די הלכה אז די שתי הלחם דארף מען מקדים זיין פאר מען ברענגט די שתי הלחם פון די וואס קומט פון די נייע תבואה אז ס'איז נישט מעכב, מען דארף עס מקדים זיין אבער ס'איז נישט מעכב, אויב האט עס געברענגט פאר די שתי הלחם איז די קרבן כשר. now די גמרא גייט שפעטער אויסרעדן פארוואס טאקע איז עס אנדערש פון די פריערדיגע פאל ביי די מנחה וואס מען האט געברענגט פאר די עומר וואס דארט שטייט אז ס'איז פסול בדיעבד, פארוואס דא וועט עס יא זיין כשר? ואמר רב יצחק אמר ריש לקיש, לא שנו, אונז האבן נישט געלערנט אין די מנחה אז ברענגען די עומר, אז אז טאמער מ'האט עס געברענגט פאר די עומר איז עס פסול, אלא נאר בארבעה עשר ובחמשה עשר, אדער די פערצנטע טאג אין ניסן אדער די פופצנטע טאג אין ניסן, דעמאלס איז עס אזוי ווייט ערב סדר און ס'וועט זיין פסול. אבל בששה עשר, און דו ברענגסט עס אין די טאג וואס מ'ברענגט די עומר, אם הביא האט מען געברענגט די מנחה פאר מקריב זיין די עומר יענע טאג, כשר וועט עס זיין כשר. וואס זעהן מיר פון דעם? אלמא קסבר, זעהן מיר אז ריש לקיש האלט, האיר מזרח, אז די טאג וואס האט שוין אויפגעלויכטן, די זעכצנטע טאג אין ניסן, ס'איז שוין לעכטיג אינדרויסן, מתיר שוין מתיר די נייע תבואה. זעהסטו די יסוד פון דעם וואס ריש לקיש האט מתיר געווען די מנחה וואס מ'האט מקריב געווען זעכצנטע טאג אין ניסן פאר ברענגען די עומר, זעהן מיר אז ער האלט אז די תבואה ווערט מותר באכילה ווען ס'איז געווען האיר המזרח פון די זעכצנטע טאג, even though מ'האט נאכנישט געברענגט די עומר. דאס איז די מקור צו די הלכה, אונז האבן געזאגט בשם ריש לקיש אז אפילו בזמן שבית המקדש קיים האיר המזרח בעצם איז שוין מתיר די נייע תבואה. Now, די גמרא גייט ברענגען א דריטע שיטה לגבי די מנחת העומר וואס מ'האט געטון שלא לשמה. ביז יעצט האט מען געהאט צוויי שיטות אין דעם. רב האט געהאלטן די מנחה איז פסול לגמרי, די גמרא האט אוועקגעשטופט זיין שיטה. ריש לקיש האט געהאלטן די מנחה איז כשר אבער ס'העלפט נישט מתיר צו זיין די איסור חדש. זאגט די גמרא איך האב א דריטע שיטה פאר דיר. ורבא אמר רבא זאגט מנחת העומר שקמצה שלא לשמה כשרה. רבא זאגט די מנחת העומר אז מ'האט געמאכט די קמיצה שלא לשמה, די קרבן איז כשר, again, זייער אנדערש פון פריער, ושיריה נאכלין, די איבריגע שטיקלעך קען מען עסן, ואינה צריכה מנחת העומר אחרת להתירה, מ'דארף נישט ברענגען א נייע קרבן. רבא האלט, די מחשבה שלא לשמה מאכט נישט קאליע די עומר at all, און ממילא אז ס'מאכט נישט קאליע איז די עומר כשר אינגאנצן, ס'וועט העלפן פאר די איסור חדש און ממילא קען מען עסן right away whatever ס'איז איבערגעבליבן פון דעם, שאין מחשבה מועלת, א מחשבה וואס איז נישט א גוטע מחשבה קען נישט קאליע מאכן צו פסל'ן די קרבן, אלא במי שראוי לעבודה, דווקא איינער וואס איז ראוי צו טון די עבודה, ובדבר הראוי לעבודה, א זאך וואס איז ראוי צו טון די עבודה, ובמקום הראוי לעבודה, און די גמרא איז מסביר, במי שראוי לעבודה, א qualified candidate וואס קען טון די עבודה אפיציעל, לאפוקי כהן בעל מום וואס ער קען נישט טון די עבודה, אויב אזוי, אויב ער האט זיך אויפגעשטעלט און יא געטון די עבודה against די rules, קען נישט זיין שלעכטע מחשבה קאליע מאכן, ער איז נישט קיין qualified candidate, ער קען נישט קאליע מאכן, אויב אזוי איז די קרבן נישט פסול. ודבר הראוי לעבודה, אין other words, ס'איז א qualified קרבן לגבי א צווייטע קרבן אויכעט, לאפוקי מנחת העומר, דלא חזיא, ס'איז נישט ראוי בדרך כלל, פארוואס נישט? ווייל די עומר קומט פון שעורים, רוב קרבנות קומען פון חיטים, די חידוש איז, ס'איז א חידוש אז דא ביי די קרבן גייט זיין פון שעורים און נישט פון חיטים, ממילא ס'איז נישט קיין qualified קרבן וואס מ'זאל קענען פסל'ן מיט א wrong מחשבה. ובמקום הראוי לעבודה לאפוקי נפגם המזבח אז אויב די מזבח איז נישט אין session, אין other words טאמער ס'דא א פגם אין די מזבח, דאמאלס קען מען נישט קאליע מאכן. מ'לערנט עס ארויס פון א פסוק, שטייט מזבח אדמה תעשי לי, וזבחת עליו את עולותיך ואת שלמיך. היות דו קענסט נישט מקיים זיין די וזבחת עליו פשוט פשט ווייל מ'שעכט נישט קיין, מ'קען נישט מפרש זיין אז מ'שעכט די קרבן אויף דעם מזבח, מ'האט נישט געשחט'ן קיין שום קרבנות אויף דעם מזבח, מ'האט עס געשחט'ן בכל מקום בעזרה. דרש'ן איך אז ס'דארף זיין וועגן די מזבח, אין other words, ווען קען מען טון די עבודה? נאר ווען די מזבח איז ראוי. ממילא גייט א שלעכטע מחשבה נישט קענען פסל'ן טאמער די מזבח איז נישט אין session. קומט אויס לויט רבא גייט א מחשבה שלא לשמה נישט ארבעטן צו פסל'ן די עומר at all, און again דאס איז so extreme, ס'איז ממש מהיפך להיפך פון שיטת רב וואס אונז האבן אנגעהויבן, רב האט געהאלטן מנחת העומר איז נאך שוואכער, אז אויב האט מען געמאכט די קמיצה שלא לשמה איז פסול לגמרי, נישט נאר מ'האט נישט מקיים געווען די שלא עלו לו לחובה, מ'האט אינגאנצן נישט יוצא געווען. רבא האלט נישט נאר ס'איז כשר, נאר האסט מקיים געווען די מצוה, you done, דארפסט נישט ברענגען קיין צווייטע קרבן. Now די גמרא גייט ברענגען א ברייתא, וואס בשעת די שמועסן פון די ברייתא, גייט מען זען special rules וואס שטייט ביי די עומר, וואס בשעת די הקרבה איז שוין איז עס אסור, איז נאך אלץ אסור די צו עסן, מען קען עס בשעת מקריב זיין קען מען עס נישט עסן. תנו רבנן, כשהוא אומר שטייט אין פסוק מן הבקר ולמטה שאין תלמוד לומר. ס'האט נישט געדארפט שטיין, די תורה איז ממעט פארשידענע סארט קרבנות וואס זענען פסול צו מקריב זיין, און ס'דארף נישט שטיין מן הבקר. פארוואס דארף שטיין די ווארט מן הבקר? אונז האבן שוין אויסגעלערנט פון אנדערע פלעצער פארשידענע קרבנות וואס זענען פסול, אלא להוציא את הטריפה. די פסוק וויל ממעט זיין, again, פון די ווארט מן הבקר לערן איך ארויס אז א טריפה קען מען נישט ברענגען פאר א קרבן. פרעגט די גמרא, וואס דארפסטו האבן א special פסוק? והלא דין הוא, לכאורה קען איך עס ארויסלערנען פון א קל וחומר אז א טריפה איז פסול פון א קרבן. ומה בעל מום שמותרת להדיוט, אונז ווייסן א בעל מום, נישט קיין פראבלעם, ווילאנג ס'איז נישט קיין טריפה, מעג א הדיוט עס נוצן פאר פלייש פאר שבת, wouldn't be a issue. אבער מיט דעם אלעם אסורה לגבוה, מ'קען נישט ברענגן קיין בעל מום פאר א קרבן פאר די אייבערשטער, מ'לערנט עס ארויס כל אשר בו מום לא תקריבו, ברענג נישט קיין בעל מום פאר די אייבערשטער. מיט דעם אלעם ווייסט מען אז א הדיוט מעג עס עסן. אבער טריפה שאסורה להדיוט, א private citizen קען זיכער נישט עסן קיין טריפה, אויב אזוי אין דין שאסורה לגבוה, איז זיכער אז א טריפה פארן אייבערשטן איז זיכער נישט גוט, וואס דארפסטו האבן א special פסוק וואס לערנט ארויס פון מן הבקר אז א טריפה איז פסול? זאגט די גמרא חלב ודם יוכיחו, איך וועל דיך ווייזן חלב ודם against די קל וחומר, אונז ווייסט מען חלב מיט בלוט שאסורין להדיוט, א private citizen טאר עס נישט עסן, מיט דעם אלעם ומותרין לגבוה, מ'איז עס מקריב פארן אייבערשטן. וואלט געווען א סברה, קען זיין א טרייפה גייט אריין אין די category, even though א הדיוט טאר נישט עסן קיין טרייפה, זאל זיין מותר פאר די אייבערשטער. זאגט מיר, וואס ברענגסטו מיר א ראיה פון חלב ודם? מה לחלב ודם שבאין מכלל היתר, זיי קומען פון א כשר'ע בהמה וואס איז מותר באכילה, גראדע די part טאר א human נישט עסן, אבער די ס'קומט פון א כשר'ע בהמה. אבער תאמר בטריפה, ווען דו רעדסט וועגן א טריפה, שכולה אסירה, די גאנצע קרבן איז אסור, אויב אזוי ולא תהא מותרת לגבוה, וואלט געדארפט זיין א קל וחומר אז ס'איז נישט מותר פאר'ן אייבערשטן. זאגט די גמרא, מליקה תוכיח שכולה אסירה, א פייגל וואס מען מאכט מליקה, סתם אזוי, פאר א הדיוט איז די גאנצע פייגל, א הדיוט וואס מאכט מליקה איז די פייגל אסור, ואסירה להדיוט מותרת לגבוה, זעסט אפילו א זאך וואס איז אסור פאר א הדיוט פאר'ן אייבערשטן איז עס מותר. זאגט די גמרא ס'איז נישט קיין ראיה ווייל מה למליקה, קענסט נישט ברענגען קיין ראיה פון די מליקה against די קל וחומר שכן קדושתה אסרתה, ווען ווערט דער פייגל אסירה להדיוט? ווען טאר מער נישט קיין private citizen עס עסן? ווייל ער האט געמאכט מליקה איז עס געווארן הייליג פארן אייבערשטן טאר ער עס מער נישט עסן. מה שאין כן בטריפה שאין קדושתה אוסרתה, ס'האט נישט קיין שייכות די פאקט אז ס'איז א טריפה אז דאס זאל אסר'ן די זאך פאר די הדיוט. די מליקה קען נישט זיין considered פאר א משל פאר א זאך וואס איז אסור פאר א הדיוט און מותר לגבוה, ווייל די פייגל וואס איז אסור באכילה איז געשען ווייל די מעשה וואס דו האסט יעצט געטון, די מעשה וואס מאכט עס אסור פאר די מענטש איז וואס איז עס מכשיר פאר די קרבן. אויב אזוי קען זיין דאס איז די reason פארוואס ס'איז אסור, ווייל ס'איז געווארן הייליג דורך דעם פארן אייבערשטן. מה שאין כן א טריפה, ס'ווערט נישט א קרבן, ס'ווערט נישט הייליג ווייל ס'איז א טריפה, so there's no שייכות צווישן די איסור צו די קדושה, קען איך ארויסלערנען פון א קל וחומר און פון א בעל מום אז ס'זאל זיין אסור לגבוה. זאגט די גמרא, זאגט די ברייתא, ואם השבת, אויב וועסטו וועלן ענטפערן אז אונז האבן א תירוץ against די קל וחומר, וועל איך דיר ווייטער זאגן, כשהוא אומר מן הבקר למטה שטייט ווייטער די מן הבקר למטה, שאין תלמוד לומר האט נישט געדארפט שטיין, וואס דען פארוואס האט די תורה עס יא געשריבן, להוציא את הטריפה. נאר לכאורה דארף מען פארשטיין די ברייתא. די ברייתא האט אוועקגעשטופט די תשובות אלע תירוצים against די קל וחומר פון בעל מום, לכאורה there's no reason ס'דארף האבן א special פסוק ממעט צו זיין טריפה לגבוה. so מאי אם השבת וואסערע תירוץ קענסטו טראכטן וואס א תירוץ אויף די קל וחומר? זאגט די גמרא סימן רקיח מר אדא לשישיו אמר רב, so דאס איז די נעמען די ראשי תיבות פון אלע נעמען פון וואס די א סימן אויף אלע נעמען וואס מ'גייט דא דערמאנען. so די. רקיח, די רישא איז רב, אמר רב, משום דאיכא למימר, מנחת העומר תוכיח, אונז ווייסט מען די מנחת העומר איז אסור פאר א הדיוט ווייל ס'איז חדש, און מותרת לגבוה, so האסטו א ראיה against די קל וחומר אז ס'דא א זאך וואס פאר א הדיוט איז עס אסור און ס'איז מותר לגבוה, פרעגט גמרא ברענג מיר נישט קיין ראיה פון מנחת העומר, מה למנחת העומר, ס'איז א special unique מצוה, שכן מתרת חדש, ס'איז די עומר גייט מתיר זיין די חדש, די איסור גייט מתיר זיין די חדש, און ממילא האט די תורה מתיר געווען עס מקריב צו זיין even though ס'איז אסור להדיוט, ווייל ס'גייט מתיר זיין די איסור פון חדש. מה שאין כן די טריפה, אויב ס'וואלט געווען כשר פאר א קרבן איז גארנישט מתיר, there's nothing that's changing now אין די הדיוט field, אויב אזוי וואלט איך געקענט ארויסלערנען פון א קל וחומר פון א בעל מום אז ס'זאל זיין אסור פאר א קרבן. Excuse me. זאגט די גמרא איך קען נישט ברענגען קיין ראיה פון די מנחת העומר ביי א רעגולער יאר ווייל עס איז מתיר חדש, אבער איך קען נאך אלץ ברענגען א ראיה פון די קל וחומר פון א עומר ביז שביעית וואס אין די פעלדער איז נישטא קיין נייע תבואה, קומט אויס די עומר איז גארנישט מתיר און מיט דעם אלעם ברענג איך עס לגבוה, זעסטו אז אפילו א זאך וואס איז נישט מתיר גארנישט קענסטו יא ברענגען לגבוה. זאגט די גמרא שביעית נמי, שכן מתרת ספיחין בשביעית, די זאכן וואס וואקסן פון זיך אליינס, פון seeds וואס זענען אראפגעפאלן א יאר פריער ווערן מותר דורך די קרבן, היות די עומר איז מתיר די איסור חדש אפילו אין שמיטה, קענסטו שוין נישט ברענגן קיין ראיה אז איך קען ברענגן לגבוה א זאך וואס איז אסור באכילה להדיוט. זאגט די גמרא, די ברייתא גייט כרבי עקיבא דאמר וואס ער האלט ספיחין אסורין בשביעית, אז זאכן וואס זענען געוואקסן אליינס זענען אסור בשביעית און לויט די שיטה איז די עומר נישט מתיר קיין חדש בשביעית, און מיט דעם אלעם גייט מען עס ברענגען לגבוה פארן אייבערשטן, לכאורה קען איך ברענגען פון דא א ראיה against די קל וחומר, פארדעם דארפסטו האבן א special פסוק מן הבקר ממעט זיין טריפה לגבוה. אמר ליה רב אחא בר אבא לרב אשי, לרבי עקיבא נמי ליפרך ליה, לרבי עקיבא קען מען אויך אפפרעגן די ראיה against די קל וחומר, ווייל מה למנחת העומר שכן מתרת חדש בחוץ לארץ, מנחת עומר איז מתיר די חדש אין חוץ לארץ, איי ס'איז א מחלוקת? ואפילו למאן דאמר אפילו לויט די שיטה וואס האלט אז חדש בחוץ לארץ לאו דאורייתא ס'איז נאר א דרבנן'דיגע הלכה, אבער שכן בא להתיר לאו שבתוכה, די איסור חדש אין די מנחה אליינס, דאס הייסט אפילו לויט רבי עקיבא, וואס האלט אז ספיחין, די זאכן וואס וואקסן אליינס זענען אסור, איז דא א special חשיבות צו די מנחת העומר אפילו אין שמיטה יאר, ווייל ס'איז מתיר די לאו פון חדש לגבי די שיעורים וואס בלייבט איבער פון די מנחה אליינס. נאו even though נאך די היתר איסור חדש איז עס נאך אלץ אסור צו עסן די שיריים ווייל ס'דא א איסור שמיטה, אבער ס'גייט העלפן די מנחת העומר לגבי דעם אז אויב א כהן גייט עסן די שיריים מנחה, די איסור חדש גייט ער נישט עובר זיין, ער גייט עובר זיין די איסור שמיטה אבער נישט חדש. אבער לגבי טריפה, אפילו אויב ס'וואלט געווען מותר מקריב צו זיין, וואלט עס גארנישט מתיר געווען. אויב אזוי האסטו נישט קיין ראיה פון די מנחת העומר against די קל וחומר, בלייבן מיר ווייטער ביי די שאלה, פארוואס דארפסטו האבן א פסוק ממעט צו זיין א טריפה לגבי די מזבח? זאגט די גמרא אמר ליה רב אחא מדיפתי לרבינא אי הכי אויב אזוי אז דו זאגסט אז די מנחת העומר איז מתיר די לאו שבתוכה טריפה נמי תקרב והתיר ותתיר לאו שבתוכה קען זיין אויב דו זעסט אז ביי די מנחת העומר ס'האט די כח מתיר צו זיין די לאו פון די עומר וואלט מען געדארפט זאגן טריפה נמי תקרב ותתיר לאו שבתוכה אלא זאגט די גמרא פריך הכי מ'דארף פרעגן אזוי מה למנחת העומר שכן מצוותה בכך איך קען נישט ברענגען די עומר און מתיר זיין די איסור חדש נאר ווי אזוי דו גייסט ברענגען די נייע תבואה. אויב אזוי זאל די תורה מתיר זיין, פארדעם האט די תורה מתיר געווען צו ברענגען די עומר, even though ס'איז אסור להדיוט ווייל דאס גייט אויפמאכן די טיר אז ס'זאל זיין מותר. but ביי די פאל פון די טריפה, איך קען דאך ברענגען א כשר'ע בהמה, אויב אזוי קען איך ארויסלערנען פון די קל וחומר פון די בעל מום אז ס'זאל זיין אסור לגבוה. קומט אויס איך האב נישט קען נישט ענטפערן פון די מנחת העומר against די קל וחומר, איז נאך אלץ שווער, וואס וויל די ברייתא זאגן, ער זאגט קענסט ענטפערן אויף די קל וחומר, פאר דעם דארפסטו האבן א special לימוד מן הבקר ממעט זיין טריפה פון א פסוק. זאגט די גמרא ריש לקיש אמר, איך האב א צווייטע מהלך וויאזוי מפרש צו זיין די ברייתא, ריש לקיש זאגט משום דאיכא למימר מפטם הקטורת יוכיח, דער וואס מאכט די קטורת זאל זיין א ראיה against די קל וחומר שאסור להדיוט ומותר לגבוה, דער הדיוט טאר נישט טון טאר נישט מאכן די קטורת, און ער מעג עס יא טון פארן אייבערשטן. זאגט די גמרא מפטם גברא הוא, מען רעדט וועגן די מענטש וואס טוט עס, it's a human being, וואס איז שייך ער איז מותר לגבוה? זאגט די גמרא אלא נאר וואס דען, פיטום הקטורת יוכיח, די actual טון די קטורת דאס וועט זיין א ראיה against די קל וחומר שאסור להדיוט ומותר לגבוה, א private מענטש טאר נישט מאכן קיין קטורת with די exact measurements וואס מען האט געטון אין די בית המקדש און פארן באשעפער איז עס געווען מותר, די תורה אסר'ט פאר א הדיוט, די תורה זאגט והקטורת אשר תעשה במתכונתה לא תעשו לכם, אויב אזוי זעה מיין מקור, די תורה איז מחמיר מער ביי א הדיוט, מער ביי מער ווי ביי די גבוה, מער ווי אין בית המקדש. וואלט געווען א סברה אז אפילו ביי א טריפה זאל אויך זיין כשר לגבוה even though ס'איז אסור להדיוט, אויף דעם האסטו געדארפט האבן א special פסוק צו אסר'ן. זאגט די גמרא מה לפיטום הקטורת, ברענג נישט קיין ראיה פון קטורת, שכן מצוותו בכך, דאס איז די official מצוה, ווייל מען קען נישט מפטם זיין די קטורת לצורך גבוה נאר אויף אזא אופן וואס איז אסור צו טון פאר א הדיוט, ממילא it's a very unique situation, מה שאין כן די טריפה וואס האט נישט קיין שום מצוה מיט דעם, קען איך לכאורה ארויסלערנען א קל וחומר פון א בעל מום אז מען טאר נישט מקריב זיין די טריפה פארן אייבערשטן, again וואס דארפסטו האבן די פסוק? זאגט די גמרא מר בריה דרבינא אמר משום דאיכא למימר שבת תוכיח שאסירה להדיוט, א הדיוט טאר נישט טון קיין עבודה אין שבת, א מלאכה, ומותרת לגבוה, מ'איז מתיר אין די בית המקדש האט מען מתיר געווען צו ברענגען די קרבן תמיד, די קרבן מוסף, זעהט מען די תורה האט מחמיר געווען מער ביי א הדיוט ווי ביי די גבוה ווי ביי די בית המקדש. זאגט די גמרא מה לשבת שכן הותרה מכללה אצל הדיוט, אונז זעהן מיר ס'דא א exception to the rule ביי א הדיוט וואס ברענגט וואס טוט א מלאכה, ווי אזוי? במילה, אויב אזוי היות מ'מעג טון מילה אין שבת, קען מען נישט ארויסלערנען קיין ראיה לגבי טריפה וואס אונז זעהן מיר נישט קיין שום היתר לצורך הדיוט אז טריפה זאל זיין מותר. פרעגט די גמרא אטו מילה לצורך הדיוט היא, דו consider סט מילה לצורך הדיוט? מצוה היא, ס'איז officially א מצוה, דאס הייסט טוסט עס נאר פאר די אייבערשטער, קומט אויס באמת האט די תורה נישט מתיר געווען שבת לצורך הדיוט even though ס'איז מותר לצורך גבוה, אויב אזוי קען מען זאגן די זעלבע זאך לגבי טריפה even though ס'איז נישט מותר להדיוט זאל זיין מותר לגבוה. אבער זעהן מיר דא א אינטערעסאנטע זאך, מילה איז considered officially צורך גבוה, דער רבינו בחיי שרייבט, מילה איז ממש אזוי ווי א קרבן, די מילה, די actual act איז אזוי ווי שעכטן א קרבן. די ברכי הסנדק ווערט אזוי ווי די מזבח, און פארדעם איז אזוי special צו עסן פון א סעודת ברית מילה, ס'איז ממש אזוי ווי עסן קדשים, די סעודה איז considered די שריים, שיריים פון די קרבן, האבן א היכי תמצא פון עסן קדשים בזמן הזה, בסעודת ברית. אלא זאגט די גמרא אלא מה לשבת שכן מצותה בכך, מען קען נישט מקריב זיין תמידים און מוספים פון שבת נאר שבת אליינס, אויב אזוי ברענג נישט קיין ראיה פון א טריפה, דאס נאר מצוה מיט עסן א טריפה, אויב אזוי קען איך ארויסלערנען פון א קל וחומר פון א בעל מום, ס'איז אסור מקריב צו זיין לגבוה, דארפסט נישט האבן קיין special פסוק ממעט צו זיין די טריפה. רב אדא בר אבא אמר, משום דאיכא למימר איך קען ארויסלערנען די איסור אנצוטוהן כלאים, אונז ווייסן ס'איז דא א איסור צו אנצוטוהן צמר און פשתים צוזאמען, און די כלאים תוכיח וועט זיין א ראיה against די קל וחומר, שאסורין להדיוט, כלאים זענען אסור פאר א הדיוט ומותרין לגבוה, ס'איז מותר פארן אייבערשטן, דער כהן, אפילו א כהן הדיוט, די גארטל איז געווען געמאכט סיי פון וואל און סיי פון לינען, מ'לערנט עס ארויס פון א פסוק, שטייט מפורש אין די תורה די וועג וויאזוי מ'מאכט עס, ס'דא אביסל וואל דארטן, ס'דא אביסל און ס'דא אביסל פשתן. די זעלבע זאך ביי די אפוד און נאך קליידער פון די כהן גדול איז אויך געווען געמישט די צוויי זאכן, שאסורין להדיוט ומותרין לגבוה. אויב אזוי קען איך ארויסלערנען אז א טריפה זאל אויך זיין מותר לגבוה even though ס'איז אסור להדיוט. זאגט די גמרא מה לכלאים שכן הותרו מכללן אצל הדיוט, אונז זעהן מיר א loophole אפילו ביי א הדיוט אז כלאים איז מותר בציצית, ווייל א בגד של פשתן וואס האט פיר כנפות וואס האט פיר corners לייגט מען ציצית וואס אין די ציצית דארף אלעמאל זיין די בלויע תכלת וואס איז בלויע וואל, אויב אזוי זעהן מיר אז כלאים איז מותר אין ציצית. פרעגט די גמרא, אטו ציצית צורך הדיוט הוא, דו רופסט אן ציצית צורך הדיוט? מצוה איז officially א מצוה, קומט אויס באמת האט מען קיינמאל נישט מתיר געווען קיין כלאים לצורך הדיוט, even though מ'האט עס מתיר געווען ביי די בגדי כהונה לצורך גבוה. אנטשולדיגט, אויב אזוי קען מען ארויסלערנען פון כלאים against די קל וחומר, פארדעם דארפסטו האבן א special פסוק ממעט זיין די טרייפה פארן אייבערשטן. אלא זאגט די גמרא דף ו' עמוד א'. מה לכלאים שמצוותו בכך, די תורה האט געשריבן דאס איז די official וועג וויאזוי מען זאל מקיים זיין די מצוה, די פסוק זאגט ואת האבנט שיש משזר ותכלת וארגמן ותולעת שני, שיש איז פשתן, תכלת איז וואל, ממילא זעט מען דאס איז די official מצוה, אויב אזוי ברענג מיך שוין נישט קיין ראיה פון דא צו א טרייפה וואס דאס איז נישט די מצוה, קען איך ארויסלערנען פון א קל וחומר פון א בעל מום ס'אסור לגבוה, back to square one, פארוואס דארף מען האבן א special פסוק ממעט צו זיין די טרייפה? מ'זעט לגבי ציצית, הייסט אויך לגבוה, ס'איז considered part פון די בגדי כהונה. דער רבי דוד שמואל זאגט א שיינע געדאנק, קען זיין דאס איז די reason אז יעדע איינער וואס איז involved אין די מצוה פון די ברית טוט אן א טלית, אפילו די חיקה טוט אן די טלית, פארוואס ס'איז אלץ א חלק פון די עבודה, ס'איז א חלק פון די מצוה, די ציצית איז considered גבוה, פאר דעם ברענגט מען עס, און מ'זעט א similar זאך אז רחמנא לצלן ווען מ'באגראבט א בר מינן איז עס אויך מיט א טלית, גראדע מ'מאכט די טלית פסול פארדעם, אבער אפילו בשעת ס'איז פסול האט עס א certain כח און פאר דעם באגראבט מען א מענטש מיט דעם. ס'איז געווען א מעשה פלא, די בית יצחק רבי פון ספינקא, די רבי אייזיק דערציילט, ער האט געהערט פון זיין טאטע רבי הערשעלע, אין די east side האט געוואוינט א טאמאשאווער רבי, געהייסן ר' משה פרישערמאן, האט ער איז געווען א אייניקל פון רבי שיעלע טאמאשאווער, דער רבי שיעלע איז געווען א known אלס א גרויסער בעל מופת, ער איז נפטר געווארן ח' אדר תשל"ד, דער ר' משה פרישערמאן. איז די רעבעצין זיינע געווען זייער נאנט צו רבי הערשלע'ס משפחה, איז זי אנגעקומען צו רבי הערשלע און דערציילט אז איר מאן איז איר געקומען אין חלום אז זיין פיס איז אים קאלט, פרעגט זי פון רבי הערשלע טאמער זי דארף עפעס טון דערוועגן, טאמער זי דארף עפעס זיך אריינלייגן דערין, זי זאל זיך מאכן צו טון, or she just ignore it, וואס זאל זי טון? זאגט רבי הערשלע איך קען נישט ענטפערן אויף אזא שאלה, גיי צום סאטמארער רב זכרונו לברכה, זאל ער, פרעג אים וואס ער האלט וועגן די פרשה, איז זי אהינגעגאנגען, פרעגט ער, איז דא אויף די מצבה any ווארט פון ענגליש? זיי האבן נישט געקענט געדענקן ס'זאל זיין עפעס ענגליש, זיי האבן געשריבן א אידישע מצבה, און מ'איז געגאנגען צו די בית החיים מ'האט בודק געווען, זיי האבן געטראפן אויף די מיטה פון די שטיין, דאס הייסט נישט די שטייענדיגע שטיין, די ליגעדיגע שטיין, איז געווען אריינגעקריצט די ענגלישע date פון ווען מ'האט געמאכט די שטיין, מ'האט עס אויסגעמעקט אויפן פלאץ, און שוין זי איז אהיים געגאנגען. א שטיק צייט שפעטער קומט זי צוריק צו רבי הערשלע אז איר מאן איז צוריק געקומען אין חלום, זיין פיס איז שוין ווארעם, ויהי לפלא, עד כאן המעשה. זאגט רבי דוד שמואל ס'איז אביסל מעניינא דיומא. איינע פון די זאכן וואס האט געהיטן כלל ישראל אין מצרים, שלא שינו שמם לבושם ולשונם, זיי האבן נישט געטשעינדזשט די נעמען, געטשעינדזשט די לבוש, זיי האבן נישט געטשעינדזשט די וועג ווי אזוי זיי האבן גערעדט. האבן צדיקים געטייטשט די פסוק וואס מען זאגט אין אין ביי די שירה, אמר אויב ארדוף אשיג אחלק שלל תמהמה נפשי, אז די יצר הרע רעדט דא, די אויב איז די יצר הרע, ארדוף, וויאזוי קען איך כאפן א מענטש, איך וועל אים נאכיאגן, ווי אזוי וועל איך אים אנקומען, אשיג אחלק שלל, כ'וועל צעטיילן די שלל, די שם, לשון און לבוש, כ'וועל אים אריינכאפן אין נעץ מיט איינע פון די זאכן, איינמאל כ'וועל מצליח זיין מיט דעם, עט שוין זיין תמהמה נפשי, ווייל עט שוין זיין trapped אין מיין נעץ, כ'וועל אים שוין האבן ביי זיך. זעהן מיר די וויכטיגקייט ווי careful מ'דארף זיין אפילו בזמן הזה, די שלל, די שם, לשון, לבוש, on that note, thank you for listening and have a wonderful day.